גוטן און שלום עליכם, איך הייס אלי בענעדיקט און איך בין דער פראגראם דירעקטאר ביים אידיש ליגע. כ'וועל געבן צוויי ווערטער וועגן די אידיש ליגע אויב איר קענט נאך נישט. די אידיש ליגע צילעוועט אויפצוהאלטן אידיש ווי א מאדערנע און לעבעדיגע שפראך, און מוטיגט מענטשן אז מ'זאל רעדן אידיש אינעם טאג טעגליכן לעבן. די אידיש ליגע גיט ארויס א זשורנאל מיטן נאמען אויפן שוועל, ווערטערביכער, לערנביכער און אנדערע פעדאגאגישע מאטעריאלן וואס העלפן אייך זיך אויסצולערנען א איינצייטיגע אידיש. ווי אויך האלטן מיר כסדר'דיגע פראגראמען מיט א ריי פרעזענליכקייטן, פארשערס, זינגערס, אקטיארן און קולטור-טוערס וואס ברענגען אייך א בליק אויף אידיש און היינטצייטיגן קולטור, און געבט אייך א געלעגנהייט זיך צו קענען מיט זיי. מיר פארבעטן אייך צו שטיצן די אידיש ליגע, ווערט א מיטגליד און שטיצט די איינציגע אידישע ארגאניזאציע וואס האלט אלע אירע אונטערנעמונגען אויף מאמע לשון. כדי צו זען אלע אונזערע פראדוקטן, ווערטער פון די וואך, ביכער און נאך, גייט אויף leagueforyiddish dot org, leagueforyiddish dot org. אלע אונזערע פריערדיגע פראגראמען קענט איר טרעפן אויך דארט און אויך אויף אונזערע YouTube קאנאל, אידיש ליגע אדער League for Yiddish אויף ענגליש. און איך וועל אייך שטעלן באלד די לינקן אין די שמועס קעסטל. לאמיר זאגן א ווארט וועגן די גאסט, פראפעסאר ר' אהרן אדער אלען נאדלער. אהרן נאדלער איז א היסטאריקער און פארשער פון ראבינישער טראדיציע און מאדערנעם אידישן געדאנק, און א געוועזענער פראפעסאר אין דרו אוניווערסיטעט. ער האט דערקראגן ארטאדאקסישע סמיכה און געדינט ווי דער רב אין קהילות אין באסטאן און אין מאנטריאל, איידער ער איז ער האט זיך איבערגעגעבן דער אקאדעמישער וועלט. פון 1991 ביז 1998 האט ער געדינט ווי דער דירעקטאר פון פארשונג און אנפירער פון דער לערן-פראגראם ביים אידישן וויסנשאפטליכן אינסטיטוט ייווא אין ניו יארק, וואו זיי פייערן היינט א יובל אויכעט. ווי ער האט געפירט דאס געראנגל צוריקברענגען די אידישע ארכיוו פון ווילנע און פארשטארקערן דעם ייווא'ס פארבינדונג מיט אידיש קולטור. ער איז א באקאנטער שרייבער און האט ארויסגעגעבן א ריי ארטיקלען און ביכער וועגן חסידות, מתנגדים, און דער באציאונג צווישן רעליגיע, פאליטיק און מאדערניזם. און אויך אויף אונזערע היינטיגע טעמע, ספעציפיש וועגן צוריקברענגען די אוצרות פון ווילנע. אין דעם אינטערוויו וועלן מיר זיך אומקערן צו זיינע יארן אין ייווא, ווי אויך זיינע געדאנקען וועגן דער אידישער קולטור-ירושה און בכלל די ראלע פון ארכיוון אין שאפן דעם אידישן זיכרון. גוט איז א גוטן אהרן, אדער אלען. א גוטן, א גוטן, א גוטן. א גוטן, יא, לאמיר רעדן, מיר רעדט וועגן ווילנע, לאמיר רעדן א. מען רעדט וועגן דער ייווא, מען דארף רעדן כלל שפראך מיין איך. יא. איז לאמיר אפשר אנפאנגען מיט דיין אוטוביאגראפישע שריכטן. אוואו אוואו ביסטו געבוירן, פון וואנעט איז דיין אידיש, ווי אזוי ביסטו אריין צו די וועלט פון פארש? אה, דאס איז א גאנצע, דאס איז א לאנגע מעשה, איך בין נאך 71 יאר אלט יעצט, אבער איך וויל איך בין געבארן געווארן אין מאנטריאל. קודם כל וויל איך זיך אנטשולדיגן פאר אייערע אידישיסט, אידישיסטן וואס זענען צוהערערס, אייערע חשוב'ע צוהערערס, ווייל מיין אידיש איז ניט אזוי גוט ווי מיין העברעאיש און מיין פראנצויזיש און מיין ענגליש נאטירליך, אבער און איך אז איך רעד וועל איך זוכן ווערטער אין ענגליש, אין אראמעיש, אין העברעאיש, און אין אלגעמיין אז איך רעד אידיש, מען האט מען האט מיר געזאגט אין ייווא אין א קריטישע, you know, in a critical way, not in a nice way, נישט אין א שיינע, נישט מיט א שיינע פנים, האט געזאגט, האט מיר געזאגט, אה, דו רעדסט א לומדישע אידיש, דו רעדסט א לומדישע אידיש, אזוי ווי ס'איז עפעס שמוציג, לומדיש, you know. יא, איך רעד א לומדישע אידיש, און איך וויל זיך אנטשולדיגן פאר די פייערער, you know, די פייער, די, די, כ'האב ליב אידיש, און איך האב קיינמאל נישט פארשטאנען זיך אליין ביז דער יאר, ביז דער יאר ווען איך האב באשלאסן צו נעמען איין קורס אין אידיש, beginner's Yiddish, מיט מיין לערער, דאס איז געווען אין מאנטריאל, איך בין געבארן געווארן אין מאנטריאל, אין אוטרעמאנט, וואס איז געווען די ירושלים די צפון, די ירושלים פון צפון אמעריקע, די ווילנע, no, די ווילנע פון צפון אמעריקע, ניו יארק איז געווען די ווארשע פון צפון אמעריקע, אבער ביי אונז האבן מיר זיך געהאלטן אז דאס איז, דאס איז מאנטריאל און ספעציעל אוטרעמאנט, די געגנט וואס יעצט געפינען זיך אסאך חסידים, נישט קיין פרייע אידן. לאמיר זאגן. זייער ווייניג. איך האב גענוג, איך האב באשלאסן, you know, just like that, I needed some credits ווי מען זאגט אין ענגליש, איך האב געדארפט האבן אביסל extra credits, האב איך באשלאסן צו נעמען א קורס אין אידיש. קיין אידיש האב איך נישט געקענט רעדן. איך האב געהערט אידיש אינדערהיים, ווייל מיין אינדערהיים פלעגט מען רעדן ענגליש, צווישן מיין טאטע און מיין זיידע וואס האט האט געלעבט אונטער אונז אין א duplex. פון וואנעט צווישן זענען מיין זיי זיידע. געקומען? וואס? פון וואנעט זענען זיי געקומען, די טאטע און די זיידע, די משפחה? די טאטע איז געבוירן, די טאטע און מאמע זענען ביידע געבוירן געווארן אין מאנטריאל. די זיידעס, מיין טאטע'ס טאטע, מיין זיידע, אויף paternal, you know, אויף מיין טאטע'ס זייט, איז געבוירן געווארן אין באטאשאן, באטאשאן איז געווען אין מאלדאווע, א אידישער, נישט שטעטל, א שטאט, מיט א ס'רוב באטאשאנער זענען געווען אידן, ארום 65%. איך האב גארנישט געקענט וועגן דעם, ווייל ער האט געזאגט I'm Austrian, איך בין אן אסט. און איינמאל האב איך אים געפרעגט, זיידע, ווען איך בין געווען ארום 11 יאר אלט, האב איך אים געפרעגט, זיידע, דו זאגסט אז דו ביסט פון אוסטריע, אבער אז אז דיין שוועסטער, און מיר האבן גערעדט נאר אין ענגליש אדער אין פראנצויזיש, איך האב, ווייל רומעניש, זיין צווייטער, זיין צווייטער לשון איז געווען פראנצויזיש, זיין דריטער לשון איז געווען, איז געווען נאטירליך ענגליש. איז איך האב אים געפרעגט, דו זאגסט אז דו שטאמסט פון אוסטריע, אבער ווען דיין שוועסטער, ווען דיין שוועסטער און דיין שוועסטער'ס שוועסטער און דיין ברודער פלעגן קומען האבן זיי גערעדט נאר אין רומעניש און אידיש. כ'האב געפרעגט, דו רעדסט נישט קיין, קענסטו רעדן דויטש, דייטש? האט ער מיר געזאגט, ניין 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 ניין. און עס איז okay, אז וואו שטאמסטו פון, you know, האט ער געזאגט, האט ער געמאכט אזוי, דו ביסט צו קלוג, דו ביסט צו קלוג, און נישט געזאגט, אבער ער איז געווען פון א קליינע שטעטל, נאכדעם האט ער געזאגט איך בין א, איך האב געהאט מיין בר מצוה אין בוקארעסט, אין בוקארעסט, אה דו ביסט א רומענישער, ניין איך חס ושלום, איך בין נישט קיין רומענישער, ער איז געווען א רומענישער איד, אבער ער האט געהאט א ליטווישער אידיש, ער האט געדאווענט אין ליטוויש, און דאס איז ווייל ס'איז געווען אין באטאשאן, איך האב דאס אנטדענקט זייער, ווען איך בין געווען אין ייווא האב איך אנטדענקט אז אין באטאשאן, אין ראמעניע, אין מאלדאווע איז געווען אסאך ליטווישע אידן וואס זענען געקומען דארטן צו מאכן א לעבן, ווייל און די קלימאט איז געווען, ס'איז נישט געווען אזוי קאלט ווי אין, ס'איז געווען אזוי, נישט פלארידע פאר די מאנטריאלער אידן, אבער מאנטריאל איז געווען, ווילנע איז געווען, ווילנע, ליטע איז געווען זייער קאלט, און אין מאלדאווע ס'איז געווען ווארעמער, און איז געווען מער מער געלעגנהייטן צו מאכן א לעבן. ער האט געדאווענט ווי א ליטוואק, זיין נוסח אין דאווענען, זיין סקארבאווע ווי מען זאגט איז געווען ליטוויש, און דאס איז געווען, this is all in the back of my head, you know, איך געדענק נישט, איך געדענק נישט אלץ גענוג, אבער וואס איך געדענק יעצט, איך קען דאס פארשטיין. האסטו גענומען א, האסטו גענומען א קלאס אין אידיש? יא, אוואו אין אין Yale McGill. אוניווערסיטעט? די לערער איז געווען לייב טענצער זכרונו לברכה, א ווארשעווער איד, דאס איז געווען די איינציגע קלאס, מיר האבן גענוצט וויינרייך'ס College Yiddish, און דאס איז געווען דער איינציגע קלאס אין מיין לעבן, נישט אין נישט אין elementary school, עדת ישראל, העברעאישע עברית בעברית, רק עברית בעדת ישראל, און אין מחנה מסד, עברית שפתינו, די גלאט תמיד הרימה, איך קען דאס זינגען די המנון המחנה, משוגעים, you know, העברעאיסטן, אבער ממש משוגעים, עברית בעברית, איז איך האב קיינמאל נישט געזעהן א לערער וואס אינמיטן קלאס הייבט זיך אן וויינען. אז מיר אז מיר זענען געקומען צו די קאפיטל וועגן אין ווארשעווער געטא, איך געדענק דאס, ס'איז דא א קאפיטל אין College Yiddish וואס הייסט אין ווארשעווער געטא, און איך האב אויך קיינמאל נישט געזעהן אין קיינע פון מיינע ביכער, אקאדעמישע ביכער פאר college, האב איך קיינמאל נישט געווען א בילד פון א מענטש וואס לויפט פון א פון א פון א בנין, פון א פייערישע בנין אר לופט צו צו you know אין ווארשעווער געטא, אין ווארשעווער געטא. און אז ער האט געלערנט דער קאפיטל האט ער אנגעהויבן וויינען פאר אפאר מינוטן. און דאס האט מיר דאס האט מיר געכאפט, wow! און דאס האט מיר אינספירירט צו, איך האב באשלאסן דעמאלטס, איז געווען מיין צווייטער יאר McGill, sophomore year, און איך האב באשלאסן איך וויל לערנען אידישע לימודים. די אנדערע קלאס וואס האט מיר אינספירירט איז געווען פון הרב הגאון דאקטאר פראפעסאר יעקב בליטשטיין זכרונו לברכה וואס איז געווען א פראפעסאר פון תלמודישע לערנען אין McGill, און איך האב שוין געלערנט אסאך תלמוד, איך פלעג יעדן טאג ווען איך בין געווען אין McGill האב איך יעדן טאג געהאט אלע מיינע קלאסן אין McGill פאר 2 אזייגער, פאר 2 אזייגער נאכמיטאג, בכדי איך זאל קענען לערנען אין כולל פון מרכז התורה פון הרב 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 באראן, הרב באראן וואס איז געווען איינער פון די, הרב לייבל באראן, באראנאוויטש, פון באראנאוויטש, ער האט געלערנט אין באראנאוויטש און אין דער מיר, אין דער אלטער מיר אין פוילן, און ער איז געווען אין שאנכיי, און איך האב געלערנט ביי אים יעדן טאג פון 2 אזייגער ביז ארום 7, אפשר 8 אזייגער. איך האב געלערנט גמרא, עס איז like א joint program וואס איך געמאכט פאר זיך אליין, you know, און איך האב. ער האט דיר צום סוף געגעבן סמיכה, יא? ער איז געווען דער ארטאדאקסישער. ער איז געווען איינער פון דריי רבנים וואס האבן, דער אנדערע זענען געווען רב הירשפרונג, רב פנחס הירשפרונג, וואס איז געווען דער הויפט רב אין מאנטריאל, און דער אנדערע אין באסטאן, איז געווען, דאס איז געווען מיין יארע יארע סמיכה, I'm not gonna explain the all this רבנישע stuff, but און אין באסטאן האב איך באקומען וואס מען הייסט א ידין ידין, דאס הייסט דיינות, איך קען זיין זיצן אויף א בית דין, און גרויסע גרויסע נחת האב איך געהאט פון דעם, okay so anyway, גוטן, אסאך גוטן, אסאך גוטן, איז האב איך באשלאסן איך האב, you know, אין אנהייב האב איך געמיינט אז איך טון מיין degree אין philosophy, אין philosophy, און דערנאך האב איך, or as my זיידע used to say, פאלאפעלסי, פאלאפעלסי, ער פלעגט עס, אה, פאלאפעלסי, איז גארנישט, עס וועט דיך גארנישט העלפן. אבער נאכדעם וואס איך האב גענומען די צוויי קורסן, איין אין אידיש און איין אין רבנישע ליטעראטור, האב איך באשלאסן איך וויל וואס הייסט א joint degree, א joint honors אין philosophy און אידישע לימודים. אבער איך קיינמאל נישט גענומען איין קורס אין אידיש ליטעראטור און אידיש קולטור, דעמאלטס איז געווען רות ווייס, מיין זייער זייער גוטער חבר'טע, זי האט זי האט געלערנט דארטן אין McGill א קורס אין אידישע ליטעראטור, איר ספעציאליטעט, און עס איז געווען אויך יוג'ין ארנסטין, יוג'ין ארנסטין. איך האב קיינמאל נישט גענומען זייערע קורסן ווייל וואס האט מיר אינטערעסירט אממערסטנס איז געווען רבנישע ליטעראטור און אידישע פילאסאפיע און אלגעמיינע יוראפעישע פילאסאפיע אין די מאדערנע צייט. So דאס איז געווען מיין, מיינע קורסן האבן געהאט צו טון מיט philosophy and Jewish thought, אידישע מחשבה, און אידיש ליטעראטור, אידיש קולטור נישט, איך בין נישט געווען אזוי אינטערעסירט אין דעם. אבער אז די יארן זענען געגאנגען איז די צוויי טעמעס, אידישע, נישט אידישע שפראך, אבער אידישע קולטור, אידישע געשיכטע, מזרח אייראפעאישע אידישע קולטור, מזרח, excuse my Zionism, נישט מזרח, מזרח אייראפעאישע אידישע ליטעראטור, און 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 ציונות, ציונות וואס איז געווען א מזרח אייראפעאישע אידעאלאגיע, און אזוי ווייטער. דאס האט מיר אינטערעסירט, דאס האט מיר ניט אזוי אינטערעסירט, פונעם שטאנדפונקט פון אידיש, שטאנדפונקט פון אידיש. איז ווי אזוי ביסטו טאקע אריין צו די פעלד פון אידיש? אה! איז דאס מען דארף גיין צו graduate school, okay good, good segue ווי מען זאגט. איך בין אריינגעגאנגען אין Harvard Graduate School אין 1976, 1976 בין איך אנגעהויבן מיין graduate studies אין הארווארד, און מיינע לערערס דארטן, מיינע supervisors, מיינע משגיחים זענען געווען, איינער וואס איז געווען טאקע א משגיח לכשרות גם כן, איז געווען ר' יצחק טווערסקי, איצעלע טווערסקי, or פראפעסאר איזידאר טווערסקי, וואס איז אויך געווען דער טאלנער רבי ביינאכט, בייטאג איז געווען פראפעסאר אין הארווארד, און ביינאכט האט ער אנגעטון א קאפיטל, האט ער אנגעטון א קאפיטל, און מ'קען, מ'קען, ס'איז אזוי ווי דער רבי אלימלך, איז ער געווען א רבי, ממש א רבי, און ער האט געהאט א שטיבל אין ברייטאן אין באסטאן, אבער בייטאג איז ער געווען א וועלטליכע אידישע פראפעסאר פון אידישע לימודים, ער איז געווען איינער פון מיינע רביס, און אויך דער טאלנער רבי, דער טאלנער רבי, מיין מאמע'ס טאטע איז איז געבוירן געווארן אין וואס ער האט געהייסן אומאן דובאווע, אומן דובאווע, אומן דובאווע איז געווען, דובאוו איז געווען א שטעטל, א קליין שטעטל לעבן אומאן, א קליין שטעטל וואו די וואו די זייער ארעמע מענטשן, אזוי ווי שניפישוק אין ווילנע, ווילנע שניפישוק איז, אומאן איז געווען א קליינע שטעטל, איז דארטן איז געווען אסאך פאגראמען, און איך וועל צוריק קומען אם ירצה השם צו די פאגראמען, די פאגראם אין אומאן, נישט אין נישט אין אומאן און אויך דובאווע, אומאן און די סביבה פון אומאן, אומאן איז געווען וואס וואס מען רופט אין עברית פרווה, א פרווה, א suburb, יא, אבער ס'איז נישט געווען פארב, ס'איז נישט געווען פארב, ס'איז געווען זייער like gypsies there, you know, it was ווילדע אידן האבן זענען געבוירן דארטן און זענען האבן געלעבט דארטן, און און נאך זיין פטירה, אסאך יאר נאך זיין פטירה האט איך אנגעהויבן לערנען מיט דער טאלנער רבי, און איך האב נישט, I never made the connection, איך האב קיינמאל, okay, so דאס איז אן אנדערע מעשה, אבער איך בין שוין זייער געווען זייער זייער טיף אינטערעסירט אין חסידות, אבער חסידות האבן מיר נישט געלערנט ביי פראפעסאר טווערסקי בייטאג. פראפעסאר טווערסקי האט געלערנט מיימאנעדיס, די רמב"ם, נאר מיטל-אלטישער, מיטל-אלטישער אידישע אינטעלעקטועלע געשיכטע, Jewish intellectual history, און די focus איז געווען צו רמב"ם און און אנדערע אידישע אידישע דענקערס, אנדערשע פילאסאפישע דענקערס, יא. איז איין יאר, אין מיין צווייטער יאר אין הארווארד, איינער פון די גאסט רעדנערס איז געווען א מענטש וואס האט געהייסן חיים גראדע. און חיים גראדע זכרונו לברכה, ער איז דער מענטש וואס האט מיר אינטערעסירט. איך בין געגאנגען צו הארווארד צו לערנען, צו לערנען, צו לערנען אידישע מחשבת ישראל, וואס מען זאגט אידישע שטודיעס, העברעאישע און אראבעישע, יא יא אידישע, I mean hardcore Jewish philosophy, אידישע philosophy, אבער פאלאפעל, איך וועל דאס הייסן נאך אין זיכרון פון מיין זיידע, פאלאפעלסי, איך האב געלערנט אידישע פאלאפעלסי, איז חיים גראדע, he shook up my world, ער האט געמאכט זייער א גרויסע רושם אויף מיר, אן איינדרוק אויף מיר, און ער האט אויך זיך מקרב, איך בין, איך האב זיך מקרב זיין מיט אים, מיר זענען געווארן זייער נאענט פאר צוויי יארן, נא, דריי יארן, און נאכדעם איז ער נפטר געווארן, אבער צו יונג, צו יונג, אבער ער האט געמאכט זייער, ער איז געווען אזוי ווי א טאטע צו מיר, אז ער פלעגט קומען צו באסטאן האט ער געהאלט פאר צוויי, פאר צוויי יארן, צוויי, איך האב געזאגט צוויי, oops, צוויי יארן, איך האב, פאר צוויי יארן, ער האט געהאלטן seminars אין אידיש, נאר אין אידיש, רק אידיש, and עס האט געמאכט א מורא'דיגע רושם, א מורא'דיגע רושם אויף מיר. איך קען דאס נישט באשרייבן אפילו. איך האב זיך פארליבט אין אים. בין א רב אין מאנטריאל אין א גרויסער שול, די גרעסטע שול אין מאנטריאל, בין איך געווען א רב פון פון 1984 ביז 1991. Okay, 1984 to 1991 אין א שול וואס הייסט שער השמים. דאס איז א שול מיט א מער ווי 3000, מער ווי 3000 חברים, אבער 1700 יעצט, ארום 1700, 1700 families, משפחות. דאס איז א זייער א גרויסע שול, און א שענער שול, און א בכבוד'יגע שול, די שול פון די רייכע מענטשן, די בראנפמאנס. און איך בין, איך בין געווען די די associate rabbi און דערנאך די rabbi, און איך האב איך האב געוואוסט אז איך קען נישט, איך קען מער נישט זיין א רב פאר אזא קהילה. און דאס האב איך באשלאסן, איך קען דאס מער נישט טון. איך קען נישט האלטן דרשות און אנהייבן גאט האט געהייסן, גאט האט געזאגט צו משה רבינו און געהייסן אז די אידן זאלן זאלן נישט עסן טונא פיש אן א השגחה. ס'איז געווען, it was ridiculous, האב איך נישט געקענט זיין פרום, און האב איך באשלאסן איך מוז געפינען ארבעט, אבער איך האב נישט געוואלט זיין א פראפעסאר, ווייל איך האב געלאכט וועגן די פראפעסארן, זיי זיי לעבן נישט אין דער וועלט, זיי זענען נישט אין דער אמת'דיגע וועלט, זיי זענען זייער, זיי רעדן צווישן זיך אין א bubble, אין א קליין, אין אן echo chamber וואס מען רופט יעצט אין ענגליש, זיי רעדן, און דאס איז געווען פאר Facebook און פאר די social media, איך האב נישט געוואלט זיין א פראפעסאר, איך האב געוואלט זיין עפעס זיין אין דער אידישער קהילה, ארבעטן אין דער אידישער קהילה, ווארום נישט אלס אלס רב און נישט ביי די ארטאדאקסן. האב איך געהערט אז ס'איז דא אן עפענונג אין ייוואו, האב איך געזאגט, wow, ייוואו, דאס וועט זיין גוט. איך בין געווען זיכער אז זיי וועלן מיר נישט געבן די דזשאב, די ארבעט. בין איך געקומען פאר אן אינטערוויו, דאס איז געווען אין אין 1991 אין איך מיין אין April נאך פסח, באלד נאך פסח, מיטן ספירת העומר, בין איך געקומען אין ייוואו און איך האב געהאט אינטערוויו מיט די און די די מענטשען אויף די פארוואלטונג אין די טעג, און די פארוואלטונגס מענטשען זענען געווען בונדיסטען און נישט קיין איין פרומע איד אין ייוואו, און זיי האבן געהאט זייער, דעמאלטס האבן זיי געהאט א גרויסע מחלוקת צי מען זאל האבן א מזוזה אויפן טיר, און אסאך פון זיי האבן געזאגט חס ושלום מיר האבן נישט קיין מזוזה דאס איז דער ייוואו, און איינער האט געזאגט, איך געדענק, מיר וואוינען ניט דא, ער איז געווען א בונדיסט, מענדלאוויטש, מענדל, no, זלמנאוויטש, מענדל זלמנאוויטש, איינער פון די, איינער פון די גרויסע בונדיסטן, א מיליאנער אויכעט, א מיליאנער בונדיסט, זייער א טייערע זאך, און ער האט געזאגט, חס ושלום, מען דארף, מען קען, מען וועט נישט האבן קיין מזוזה, און אפילו על פי הלכה מען דארף נישט האבן מזוזה ווייל מיר ווייל מיר וואוינען דא, ווייל מיר וואוינען נישט דא. האב איך געלאכט, אה, דאס איז מיין, ער רעדט וועגן אידעאלאגיע און אויך הלכה, עס איז געווען זייער, איך האב באקומען די דזשאב, you know, I got the job, די פאזיציע פון פארשונגס דירעקטאר, און איך בין, that was the transformation פון פארשונגס, metamorphosis, דאס איז געווען א metamorphosis פון ארטאדאקסישע רב צו פארשונגס דירעקטאר פון א סעקולאר, א וועלטליכע אידישע אינסטיטוט, און דאס איז געווען פאר מיר זייער גוט, איך האב זיך געפילן אהיים אין דער ייוואו, נישט they didn't love me, איז געווען זייער א גרויסע מחלוקת ביים פארוואלטונגס איך האב געהערט נאכדעם וואס זיי האבן מיר געגעבן דאס ארבעט, די דזשאב, די title, אבער איך האב געהערט נאכדעם אז געווען עטליכע בונדיסטן און פרומע אידישיסטן, פרומע אידישיסטן וואס זענען געווען קאמיוניסטן, אטעאיסטן, זיי זענען געווען קעגן מיר. אבער במקום שאין איש, ווי מען זאגט, במקום שאין איש איז הערינג אויך פיש. קענסטו מיר דערציילן אביסל וועגן דיינע יארן אין ייוואו? מיט וועמען האסטו געארבעט און אויף וואס האסטו געארבעט? וועלכע פראיעקטן האסטו געפירט? Okay, ווען איך בין צום ערשט אנגעהויבן מיין ארבעט אין ייוואו, אין דעם ייוואו, ווי מען פלעגט זאגן, זענען, עס איז געווען א גאר א גאר אנדערש פלאץ ווי עס איז היינט, יא, עס איז נישט געווען אין דער חשוב'ער און שענער און ריינער ריינער Center for Jewish History, עס איז געווען אן אלטע mansion וואס איז געווען זייער שמוציג און נישט נישט אפגעהיט און קיין קלימאטיזאציע, קיין air climatisation en français, air קיין AC איז נישט געווען, ס'איז געווען מערסט אלטע אידן, קיין געלט האבן זיי בכלל נישט געהאט, זיי זענען געווען אין, זיי האבן געהאט אסאך חובות, און איך האב אנגעהויבן מיין ערשטע, די ערשטע זאך וואס איך האב איך האב געוואוסט אז איך מוז טון איז שנארן, שנארן, און איך בין נישט קיין איך בין נישט געווען קיין שנארער, מיין שול אין מאנטריאל ברוך השם איז געווען מער ווי רייך, איינע איינע אדער איך מיין די סאמע רייכסטע שול אין אין צפון אמעריקע. איך האב נישט געקענט שנארן, איך האב נישט געקענט די מלאכה, ס'איז טאקע א מלאכה, אבער איך האב געלערנט מיט דער פארזיצער פון דער ייוואו פארוואלטונג דעמאלטס, ברוס סלאווין, וואס איז געווען אן עקספערט, ער איז געווען א גאון, א מומחה און א גאון און אין אריין אריין שטיקען זיין הענט טיף אין די אין די אין די טישן אין די אין די אין די וואס? טאשן? יא טאשן פון רייכע מענטשן און ארויסשלעפן אסאך געלט און מיר פלעגן גיין צו dinners מיט רייכע אלמנות, you know, זייערע מענער זענען געווען אידישיסטן, אבער זיי האבן גערעדט אידיש אינדערהיים, און ער איז געווען, ברוס איז געווען, יעצט איז ער זייער אלט און נעבעך נישט געזונט, אבער ברוס איז געווען דער CEO פון רעוולאן, פאר פערלמאן, רעוולאן perfumes, די רעוולאן corporation, א multi billion dollar corporation, און ער האט געקענט אלע רייכע מענטשן, אלע רייכע אידן אין ניו יארק, און ער האט מיר צוגעבראכט, ווייל ער האט נישט געקענט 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 באשרייבן וואס איז ייוואו און וואס איז אונזערע ציל, וואס איז אונזערע ארבעט, וואס הייסט אידישע אידישע געשיכטע, אידישע שפראך, זיי זענען געווען אמעריקאנישע געבוירענע אידן, און איך בין געווען, I was the explainer, איך בין געווען דער, ווי מען זאגט אין ישיבה, דער, what do they say אין ישיבות, אין ישיבה זאגט בעל מסביר, איך בין געווען דער בעל מסביר, און ער איז געווען דער דער פראפעסיאנעל שנארער, און מיר און מיר האבן, ברוך השם, מיר האבן צווישן אונז צוויי, מיר האבן אין מיין ערשטע צוויי יארן אין ייוואו עטאבלירט צוויי נייע פאזיציעס, ווייל קיין פארשער זענען נישט געבליבן, שאצקי איז געווען טויט, אלע אלע אלטע פארשערס וואס זענען אמאל געווען אין ייוואו און געזיצן דארטן און געמאכט אריגינעלע פארשונג, זיי זענען אלץ, נאר איין איז געבליבן, לושאן דאבראשיצקי, און ער איז געווען א פוילישער, און א פוילישער זייער א חשוב'ער פארשער פון פון פוילישע אידנטום, און ספעציעל אין די צוואנציגסטן יארהונדערט, אבער ער איז קיין אידיש האט ער נישט געהאט, so איך האב באשלאסן אז מען דארף האבן א פאקולטעט, מיר האבן געהאט קלאסן, פריער האט ייוואו געהאט א joint program מיט קאלאמביע, די מעקס, די אוריאל וויינרייך, Uriel Weinreich program אין advanced Jewish studies, מיין טיטל איז געווען dean, כ'בין געווען דער dean, דער דער ראש ישיבה, דער ראש ישיבה פון, יא דעקאן, יא, אבער א dean איז like א ראש ישיבה, you know, איך בין געווען די הויפט חכם פון א פארשונגס א לערן אינסטיטוט וואס האט נישט געהאט קיין לערערס דעמאלטס איז געווען. ווער זענען טאקע יא געווען די לערערס דארט? די פריערדיגע לערערס אדער נאכדעם וואס איך ביז בין דיר און נאך ווען דו האסט גענומען? איך ווייס נישט, דאס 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 די געשיכטע איז נישט פריש אין מיין זיכרון, אבער ס'איז דא א פארשער, זייער א פיינער פארשער, וואס וואס האט געמאכט איר ארבעט אין ייוואו יעדן טאג, זי איז געווען א יונגער מיידל, סעסיל קוזניץ. צירל קוזניץ, יא. זי האט זי האט געשריבען א וואונדערבארע געשיכטע פון דער ייוואו, אז דו קענסט איר פרעגן, זי זי ווייסט, יא, איך בין נישט א מומחה און נישט, און איך מוז זאגן, זי איז א מיטגליד, אגב זי איז א מיטגליד פון אונזער עקזעקעטיווע פון די אידיש ליגע. זייער גוט, און זי האט געשריבן א וואונדערבארע בוך, איך האב, מיר האבן פארזאמלט. איך ווייס נישט גענוי, אבער מער ווי 10 מיליאן דאלער אין 2.5, 3 יארן, יא. און דאס איז געווען ווי אן endowment, מיר האבן געמאכט אן endowment, איז האב איך אנגעהויבן צו געבן פאזיציעס, און איך געדענק איך האב, מייקל סטיינלאוף איז געווען איינער פון די פארשערס, וואס איך האב, איך וועל זאגן ווי א חסיד רעדט אידיש, גע hired. איך רעד יעצט ווי א חסיד. איך האב גע hired סטיינלאוף. געדונגען, יא. וואס? געדונגען, דונגען. יא, געדונגען, אבער, אבער, דאס קומט צוריק, אבער ווי איך האב 20 יאר אין ניו דזשערסי, איך האב נישט גערעדט קיין איין ווארט אידיש, אבער עס קומט צוריק. אבער, אנטשולדיג, איך אנטשולדיג זיך נאכאמאל פאר אייערע צוהערערס, ווייל אני צורם את אוזנם, כמו שאומרים בעברית, צורם את אוזנם היידיש שלי, איז, איז ליסא עפסטין, דאקטער ליסא עפסטין, איז דאקטער מייקל סטיינלאוף, וואס האט געשריבן זייער א פראוואקאטיווער בוך וועגן די דער חורבן אין דער אידיש און פוילישע זיכרון, קאלעקטיווער זיכרון, זייער א זייער א פיינער פארשער, און דאקטער יוליאן ראפיס, א סאוויעטישער איד וואס איז געווען זייער א חשוב'ער דאקטער און פארשער אין דניעפראפעטראווסק, דעמאלטס רוסלאנד, וואס האט דורכגעמאכט די נאציס און אויך ער האט דורכגעלעבט היטלער און אויך סטאלין, און ער איז געקומען אז א יונגערמאן, ער איז געווען א באהאלטענע קינד, במשך דעם חורבן, און נאכדעם ער איז געווען אין סאוויעטיש רוסלאנד, נישט, ס'איז היינט אין אוקריינע, ס'איז דניעפרא, דניעפרא אין אוקריינע, ער איז געווען דער הויפט endocrinologist, איך בין כמעט זיכער אז נישטא קיין אידיש ווארט פאר endocrinologist, אבער אפשר די שעכטער, אפשר שעכטער, די שעכטער שוועסטער קענען די, אבער, און ער איז געווען זייער אן אינטערעסאנטער איד, ווייל ער איז געווען אויך א אידישיסט. און איך האב אים באקאנט, ער פלעגט זיצן אין דער ליין-צימער, דער שמוציגער אלטער ליין-צימער, און רעדן אין רוסיש מיט דינה אבראמאוויטשן, ווייל דינה'ס, די ספרנית פון ייווא דעמאלטס איז געווען אויך א ביבליאטערשקע, יא. א ביבליאטערשקע אין ווילנע, אין ווילנע געטא, געארבעט מיט טרונק. יא, יא. און זיי האבן גערעדט, און ער איז, און איך האב אים געמערקט און זיך באפריינדעט, און איך האב אים אויך געגעבן א פאזיציע. ער האט נישט קיין, ער האט, ער איז געווען ממש אין ניו יארק, ער איז געווען א לופט מענטש. ער האט געהאט זייער א שוואכער דירה, און איך האב אים געהאלפן. מיר האבן געמאכט, איך געדענק יעצט, זייער זייער אן אינטערעסאנטער, צווישן די פינף קאנפערענצן וואס איך האב ארגאניזירט אין ייווא בשעת איך בין געווען דארטן, איינע פון די סאמע אינטערעסאנטסטע איז געווען א קאנפערענץ וועגן אידיש, אין אויף ענגליש זאגט מען Jewish Medical Resistance during the Holocaust, אידישער מעדיקאלישער אויפשטאנד קעגן די נאציס במשך די חורבן יארן, און מיר האבן און עס איז ארויס א גרויסער בוך פון דעם קאנפערענץ, די פון די לעקציעס וואס מיר האבן געהאלטן, און איך האב געשריבן א preface, נישט א פולער הקדמה, א preface צו דעם בוך, אבער דאס איז געווען, ער האט אויך געמאכט, ווייל ווען ער איז געווען אין ייווא האט ער אויך געמאכט, געשריבן און א בוך, א ביאגראפיע פון דאקטער צמח שאבאד. זייער, נא, ער איז נישט געווען קיין פראפעסיאנעלער היסטאריקער, אבער זיין בוך וועגן צמח שאבאד, איך ווייס נישט, איך מיין אז ניט, איך ווייס נישט צי ס'איז דא אן אנדערע ביאגראפיע פון צמח שאבאד, און די ביאגראפיע איז נישט א ביאגרא, מיר האבן עס געדרוקט דורך א אידיש-רוסיש printer, נישט אן אקאדעמישער publisher, ווייל ס'איז נישט געווען מיט די קארעקטע style, די footnotes, די איז נישט געווען פאר אן academic publisher, אבער די אינפארמאציע. די געשיכטע וואס ער דערציילט, ער האט ער האט זיין טאטע איז געווען זייער זייער א גוטער אויך א דאקטער איז געווען זייער א גוטער חבר פון פון צמח שבד און ער יוליאן ראפעס עליו השלום ער געדענקט ער האט מיר געזאגט אז ער ער געדענקט זיצן אויף זיצן sitting on the lap of צמח שבד ווי ווי אוריאל וויינרייך האט געזעצן אויף you know anyway so he was a קענסט זאגן נאר א ווארט וויבאלד וויבאלד דו האסט אים שוין דערמאנט, קענסט זאגן א ווארט וועגן אים? איך בין זיכער אז נישט אלע צוהערערס קענען ווער איז ער געווען צמח שבד. צמח שבגן איז געווען זייער א חשובער דאקטאר, ער איז געווען דער דער איידעם איך מיין, איך מיין, no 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 ער איז געווען דער שווער, ער איז געווען דער שווער פון מעקס וויינרייך איך מיין, יא? מיין אזוי, יא, מעקס וויינרייך, יא יא יא, ער איז געווען מעקס וויינרייך'ס שווער, ער איז געווען זייער א חשוב'ער דאקטאר און יידישיסט און בונדיסט אין ווילנע, און look, מען קען אים, ס'איז דא אן entry אין די ייוואו encyclopedia, אין דער ייוואו encyclopedia וועגן אים, וואס איז נישט שלעכט, אבער זיין בוך, יוליק, איך פרעג אים, זיינע חברים פרעגן אים הייסן יוליק, יוליק ראפעס האט געשריבן א וואונדערבארער ביאגראפיע. דאס איז אויף ענגליש אדער אויף אידיש? אויף ענגליש, אויף ענגליש, אויף ענגליש, ער האט עס געשריבן אין רוסיש, איך האב, ייוואו האט באשטעלט אן איבערזעצער דאס צו איבערזעצן אין אויף ענגליש, אבער ניט אין אידיש, ניט אין אידיש, אבער אסאך פון זיינע מקורות זענען געווען אין אידיש. ראוויס האט גערעדט זייער א גוטער אידיש פאר א סאוויעטישער איד וואס נאך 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 נאכן קריג, ער איז געווען זייער יונג און ער האט ער האט געוואוינט אין מאסקווע און דערנאך ער האט באקומען זייער א גרויסער פאזיציע אין דער צענטראל שפיטאל פון דניעפראפעטראווסק, די הויפט פון endocrinology, און אבער אידיש האט ער זייער גוט געליינט און זייער גוט גערעדט מיט א מיט א רוסישער המבטא שלו, זיין אקצענט איז געווען זייער זייער הארב, זייער זייער you know it was a hard Russian you know א שווערע רוסישער אקצענט אידיש, אבער ער האט ער האט גערעדט אידיש אסאך בעסער ווי איך קען רעדן אידיש היינט צו טאג נאך מיין גלות אין ניו דזשערסי, אבער און אפילו היינט אין מאנטריאל, מיט וועמען האב איך צו רעדן אין אידיש? דיר, you know, די קלעזמארים, צוריק צו דער זאך. so אין ייוואו האבן מיר טאקע געהאט א פאקולטעט, א פאקולטעט פון פינף, not including me, so זעקס, און מיר האבן געהאט קלאסן, אדער אנדערער איז געווען זייער א חשוב'ער, מיכל הערצאג עליו השלום, מיכל הערצאג וואס האט נישט נישט דאס האט ער נישט געענדיגט ווייל ס'איז אוממעגליך צו ענדיגן די atlas, די historical atlas of the Yiddish language, ער איז געווען א געוואלדיגער מבין אין אידישע עטימאלאגיע און אקצענטן און ער איז געווען זייער אן אינטערעסאנטער מענטש. אבער וויינרייך איז אויכעט געווען מיט די אטלאס, ניין? יא, אסאך פאר מיינע יארן דארט. יא, אסאך, אין די, כ'רעד אין די דרייסיגער פערציגער יארן, יא. יא יא, ביידע וויינרייכס. יא, ביידע וויינרייכס. מעקס און אוריאל, יא יא, אבער מיכל יא, איז הערצאג האט עס איבערגענימען שפעטער? ער האט עס איבערגענומען און געטון זיין ארבעט אין ייוואו אין די טעג וואס איך בין געווען דארטן, אבער ער האט נישט, you know, זיי האבן נישט, זיי האבן נישט געהאט א, זיי האבן אים נישט געגעבן קיין געלט, און איך האב געמיינט, איך האב געמיינט אז איך בין אריינגעקומען, ס'איז נישט, ער האט געלערנט קלאסן און און מען באצאלט נישט? he said no, זיי האבן ליב, ער האט עס ליב, ער האט עס ליב, ער לערנט אין קאלאמביע, קאלאמביע באצאלט אים, פארוואס דארפן מיר אים אויך באצאלן, און איך האב איך האב דאס אביסל פאראנדערשט, you know, token amount, but מיר האבן געהאט א פאקולטעט for a grand, and that lasted a grand total of six years, six years, as we, זעקס יאר, יא. יא, זעקס יאר, און דען בין איך אוועק און איך ווייס נישט וואס איז געשען. ליסא עפשטיין איז געווארן, the one I hired, Lisa, Doctor ליסא עפשטיין, זי איז געווארן נאך מיר דער פארשונגס דירעקטאר. און איך מיין אז נאך ליסען איז נישט דא די פאזיציע, די שטעלע פון פארשונג, director of research איז מער ניט דא, עס איז יעצט אין ייווא דער פארשער, זייער א פיינער פארשער און אינטערעסאנטער און אריגינעלער פארשער און מיינער א חבר עדי פארטנוי איז איז די head scholar of ייווא, פאר דעם איז געווען, oh yes איז געווען אויך הערשל גלעזער. What? הערשל גלעזער. הערש, יא, הערש גלעזער, גלעזער איז אויך געווען דארטן. דאס איז נאך א מעשה. איך האב, איך האב הערשל'ן אריינגעבראכט אין ייווא און באצאלט געלט איבערצוזעצן מאקס וויינרייך'ס געשיכטע פון דער אידישער שפראך, וואס האט געזעסן דארטן פאר יארן, און זיי האבן פאר יארן האט ייווא געזאגט אז זיי וועלן איבערזעצן מיט קאלאמביע, זיי וועלן איבערזעצן די אלע בענדער פון וויינרייך'ס געשיכטע פון דער אידישער שפראך, פיר בענד, און גארנישט איז געקומען, גארנישט גארנישט איז געקומען דערפון, איז ווייל יעצט ברוס, ברוס, ברוס סלאווינען באקומט די גרעסטע צאל פון די קרעדיט פאר די געלט, איך בין געווען נאר דער דער וואס האט ערקלערט וואס דאס איז, וואס ייווא טוט, וואס וואס איז אידיש ליטעראטור, וואס איז אידיש מזרח אירופעאישער אידישער געשיכטע, I had to explain it to these עם הארצים, אבער מיט די עם הארצים האט ברוס געקענט, פון די עם הארצים האט ברוס זייער גוט געקענט נעמען געלט, און איז געווען, it was amazing. So קענסט מיר דערציילן אביסל וועגן די מעשה פון צוריקברענגען די ביכער פון די ארכיוון פון ווילנע? ווייל וויפיל איך פארשטיי די מעשה איז געווען ס'איז געווען אין צוויי מאל, איינמאל איז דאס געווען גלייך נאכן מלחמה אוואו מ'האט געטראפן די גאנצע זאמעלונג אין אפענבאך, וואס דאס איז ביכער וואס זענען געקומען פון ווילנע, טייל פון די ביכער פארשטיי איך האבן געהערט צו סטראשון און חלק פון די ביכער האבן געהערט צו ייווא, און די נאצים האבן געזאמלט אלעס און עס געשיקט קיין, נאכן מלחמה איז עס געשיקט געווארן קיין אפענבאך און דארט האט מען געעפנט א גרויס, יא, און עטליכע נאך פלעצער איז געווען וואו מ'האט געטראפן ביכער פון די נאצים, און נאכן מלחמה ייווא האט געקראגן א חלק פון דעם, און די נאציאנאלע ביבליאטעק פון ישראל האט אויך געקראגן א חלק פון זיי, און ס'איז געווען אביסל א מלחמה צווישן זיי ווער וועט קריגן די ביכער, און דערנאך וויפיל איך פארשטיי איז מ'האט נאך וואס איז געבליבן אין די סאוויעטן פארבאנד, דאס איז געבליבן נאך אלץ אין די ארכיוון אדער די פלעצער אין סאוויעטן פארבאנד, און למעשה וואס איך פארשטיי אז ס'איז גוט אפשר אז א טייל פון די ביכער וואס זענען אנגעקומען קיין ייווא זענען נישט אנגעקומען קיין ארץ ישראל, ווייל וואס איז געקומען צו די נאציאנאלע ביבליאטעק אין ארץ ישראל האט זיך טאקע געהאלטן, אבער וואס איז געקומען אין אנדערע זאמעלונגען אזוי ווי היכל שלמה און אזעלכע פלעצער אין די אכציגע יארן זענען געווארן פארוואלגערט און איצטער קען מען זיי. פארוואלגערט, אין ענגליש זאגט מען it was it was raided, it was you know it was yeah it was chaos yeah, אין היכל שלמה ספעציעל. יא, איז ווייל היכל שלמה איז געווען א רבנישע ביבליאטעק וואס האט זיך. א רבנישע ביבליאטעק. יא, יא, and it just dissolved, and so the vultures came. מ'קען טרעפן צענדליכע אדער אפילו הונדערטער ביכער פון זיי פארשפרייט ארום די וועלט. אין פריוואטע קאלעקציעס, יא, דאס ווייס איך, יא יא. רוב ביבליאטעק איז געגאנגען. איך האב געזען אסאך ביכער אין די, סיי ווי אין ארץ ישראל און סיי ווי אין ניו יארק, אין די ביבליאטעקן פון, אין די ביבליאטעקן פון רבנים. דו האסט נישט, איך האב ביכער וואס זענען געסטעמפלט פון ייווא, דאס מיינט איך האב ביכער וואס זענען געקומען קיין אפענבאך, און פון אפענבאך געקומען קיין ייווא, און ס'איז דא א סטעמפל פון ייווא אין ניו יארק אין די זעכציגע יארן אז זיי זאגן געשענקט געווארן קיין ארץ ישראל, אין די זעכציגע יארן האבן זיי צוריק געשיקט. Exactly, גענוי, זיי האבן געמאכט א פאלשע, דאס איז געווען, דאס איז געווען וואס איך מיין אז דאווידאוויטש, לוסי דאווידאוויטש האט דאס געטראכט, האט דאס אויפגעטראכט ווי צו ראטעווען די ביכער, האט ער געהייסן צו וויינרייכן, מעקס וויינרייכן, לאמיר מאכן א שטעמפל, ענליך צו די שטעמפל, you know, א facsimile פון די שטעמפל פון די פאר מלחמה'דיגער ייווא, ווייל די היינטיגע שטעמפל דעמאלטס איז געווען ייווא ניו יארק, you know, ייווא ווילנא, זיי האבן געמאכט א קאפיע פון די שטעמפל, א פאלשע שטעמפל, און זיי געשטעמפט די ביכער וואס האבן קיינמאל נישט געהערט צו ייווא פאר דער מלחמה, אבער דאס איז געווען צו ראטעווען ביכער פון די סאוויעטן. איז נאך. נאך די מפלה פון די סאוויעטישע רעגירונג, די Soviet Union, די you know, איז ליטע געווארן אטאנאמיש, און זיי האבן אנטדעקט טויזענטע ביכער, נישט די דאקומענטן, די דאקומענטן דאס ארכיוו איז אן אנדערע מעשה, אבער ארום 30 אפשר מער טויזענט ביכער, most of them, אממערסט ספרים, הייליגע ביכער, נישט ביכער אבער ספרים ווי מען זאגט, נישט וועלטליכע ביכער, אין עברית, אין רבנישע, אין לשון קודש מוז איך זאגן, אין לשון קודש, וואס האבן געהערן סיי צו דער סטראשון ביבליאטעק, סיי צו אסאך ישיבות, אממערסטנס די טעלזער ישיבה, וואס יעצט געפינט זיך אין קליוולענד אוהייאו, און איך האב געהאט אז דאס האט מיר געגעבן א געלעגנהייט צו ברענגען הרב ראני גרינוואלד אריין אונז צו העלפן, אונז צו העלפן. האב איך געקענט א רב, האב איך אים געקענט, איך האב אים פערזענליך באקענט צום ערשטן מאל ביי א חתונה, א פרומע חתונה אין ניו יארק, ער איז געווען א רב אין פאר ראקעוועי, ער האט געהאט א קליין שול דארטן, אבער ער איז געווען אויך א געשעפטסמאן און א, ווי זאגט מען, banker, ער איז געווען א פינאנצירער, you know, ער איז געווען, ער האט געהייסן הרב ראני גרינוואלד, זייער א פיינער מענטש, און זיין סמיכה איז געווען פון טעלזער ישיבה, ווי איר ווייסט איז די ביבליאטעק פון די טעלזער ישיבה געגאנגען צו די סטראשון ביבליאטעק, אין די במשך די כאאס, די confusion, די תוהו ובוהו, יא, אין די מלחמה איז די ווייל די טעלזער, די בחורים פון טעלז זענען אנטלויפן צו ווילנא, אזוי ווי די תלמידים פון ישיבות אין ווארשע, די ליובאוויטשער אין ווארשע האבן אנטלויפן צו ווילנא, איז די ביבליאטעק פון די ראש ישיבה און פון די טעלזער ישיבה, א ריזיגע ביבליאטעק, טויזענדע ביכער פון די טעלזער ישיבה זענען געבליבן, די וואס זענען נישט פארברענט געווארן זענען געבליבן אין ווילנע, און די וואס זענען פארהאלטן געווארן, און איך געדענק יעצט די נאמען פון אלט, now I remember, forget it, א גוי, איינער פון די, איינער פון די ספרנים, פון די ביבליאטעקערס, די גוי'אישע ביבליאטעקערס פון נאציאנאלער ביבליאטעק אין קאוונע פאר דער מלחמה, אלטעס, איך מיין אז זיין נאמען איז געווען, איז ראני גרינוואלד האט געזאגט איך קען אייך העלפן מיט, ווייל you know ער האט געהאט געלט און ער האט געהאט connections, you know ער האט געקענט די חשובסטע מענטשן אין די פינאנציעלע וועלט פון דער נייער אטאנאמישע ליטע, יא, און ער האט גערעדט ליטוויש, ער האט גערעדט ליטוויש, אידיש, העברעאיש, זייער א, he was unusual, אבער ער איז געווען, ער האט באקומען זיין סמיכה אין די טעלזער אין טעלזער ישיבה וואס אין אמעריקע אין קליוולענד, אין קליוולענד אוהייאו, האב איך האב געזען אין צווישן די ביכער פון סטראשון האב איך געזען אסאך ביכער מיט דער שטעמפל פון הרב גארדאן, הרב גארדאן איז געווען איינער פון די גרעסטע גאונים אין מזרח אייראפע, ער איז געווען דער מייסד דער ערשטער ראש ישיבה פון טעלז. הרב גארדאן'ס ספרים זענען געווען צווישן די ביכער. אז איך האב געזאגט אז איך האב דערציילט צו הרב גרינוואלד אז איך האב געזען מיט מיין אייגענע אויגן ביכער וואס האבן וואס זענען געווען פון די ביבליאטעק פון די ראש ישיבה, די לעגענדישע ראש ישיבה פון טעלז, און ער האט געלערנט נישט נישט ביי די אייראפעאישע, ער האט געלערנט ביי די אמעריקאנישע ראש ישיבות אין טעלז אין אוהייאו, אין קליוולענד אוהייאו, אין גלות, ממש גלות, האט ער זייער געוואלט באקומען די ביכער, און ער האט מיר געזאגט זיי זיי צו געבן צו די טעלזער ישיבה. וכך הוה, מיר האבן מיר האבן די די סטראשון ביבליאטעק ביכער מיט די שטעמפל פון סטראשון ביבליאטעק האב איך נישט געטארט ארויסנעמען ווייל ייווא איז געווען אין א סכסוך מיט די מיט די נאציאנאלער ביבליאטעק פון ליטע. ביבליאטעק פון ישראל. פון ליטע. און יא, עס איז איין זאך וואס איז זייער וויכטיג, you know, דו האסט מיר דערמאנט נאך איין, after our session you you reminded me what happened in Israel. אין, ווי זאגט מען אין retrospect, אין, not ניט פאראויס, אין, בדיעבד? בדיעבד, קוקנדיג צוריק, קוקנדיג צוריק. איך האב געקוקט אין די וויינרייך'ס ווערטערבוך, עס שטייט אין retrospect, אדער, okay, בדיעבד, אין retrospect, איך פארשטיי יעצט אז דאס וואס אלע ביכער פון סטראשון ביבליאטעק וואס זענען געבליבען אין ווילנע, ס'רוב ביכער זענען שוין געווען אין ווילנא, ס'איז געבליבען ארום 20 טויזענט, אפשר 15 20 טויזענט, נישט ביכער, ספרים, אפאר ביכער, אבער מער ספרים, הייליגע ביכער. דאס איז געווען טאקע בדיעבד פארשטיי איך די גרעסטע ברכה וואס איך האב באשלאסן נישט צו מאכן א קאנדיציע צו צו demand, איך האב נישט צו פאדערן, איך האב געמאכט די, מיין גאנצע פריאריטעט איז געווען די ארכיוון, די ביכער האב איך געזאגט צו די ייווא מענטשן אפשר שפעטער, ווייל איך בין שוין חושד געווען, איך האב שוין חושד געווען אז דאס זענען נישט ייווא'ס ביכער, איך זע נישט קיין ייווא סטעמפל אין די ביכער. און 30 יאר נאכדעם אז דען ראבינאוויטש האט ארויסגעגעבן זיין געשיכטע פון דער סטראשון ביבליאטעק, און די ייווא מענטשן זענען נישט געווען אזוי, they weren't happy about it, אבער דער אמת, דער אמת איז דער אמת, און אמת לאמיתו, ייווא האט נישט געהאט קיין שום לעגאלישע שטאנד, no legal standing about those ביכער, און ס'איז א כמעט א נס, איראניש, אז ווייל די ביכער יעצט, איך האב זיי געזען מיט ארום 7 יאר צוריק בין איך צוריק פון ווילנא, און איך האב באזוכט די אידישע, די די דא א צימער, די סטראשון די סטראשון ביכער, זיי האבן זיי געהאנדלט אזוי שיין און פיין, אלץ איז קאטאלאגירט, און ברוך השם זענען די ביכער נישט געגאנגען נישט קיין ישראל און נישט קיין ניו יארק, ווייל איך ווייס די נעבעך ווי מען האט נישט אפגעהיט נישט די ביכער. די ספרים. קיינער אין ייווא ניו יארק האט נישט געהאט קיין אינטערעס און נישט די קענטעניש, די חכמה אפילו צו לערנען א בלאט גמרא, און ס'רוב ספרים אין סטראשון ביבליאטעק זענען געווען גמרות, שאלות און תשובות, ראשונים ואחרונים, רבנישע ליטעראטור. עס געהערט נישט קיין ייווא, עס האט קיינמאל נישט לעגאליש געהערט קיין ייווא, און ברוך השם די ליטווינער, דאס הייסט ליטווינער ניט ליטוואקס, די ליטווישע גויים, זיי האבן געמאכט א וואונדערבארער ארבעט אין קאטאלאגירן מיט אונזער, you know, אידן, ייווא מענטשן האבן זיי געהאלפן, אבער אלץ איז אין גוט קאנדיציע ברוך השם, און זיי זענען דארטן. קיינער נוצט זיי נישט, ווייל, אבער זיי זענען, זיי בלייבן, זיי פון דער בלייבן. נאציאנאלער ביבליאטעק רעדסטו אין ליטע? אין דער ליטווישע אין ווילנע, אין דער נאציאנאלער ביבליאטעק פון ליטע. און איך וויל אויך זאגן אז כאטש דעם וואס די ארכיוויסטין, די הויפט ארכיוויסט האט געזאגט וואס ער האט געזאגט צו מיר, why do you choose always separate and see yourself apart, צו זאגן צו א צו א איד נאך דער נאך דעם חורבן אזעלכע ווערטער איז געווען זייער, איך בין געווען שאקירט און איך בין געווען ברוגז מיט אים, און איך האב באווייזט, איך האב אים געזאגט, האסטו האסט ביסט ביסטו געווען אין פאנאר? מיר האבן זיך, you know, ודי לחכימא ברמיזא, I was furious, די באציאונג פון די אין די ביבליאטעק איז געווען גאר אנדערש, די באציאונג פון די פון די מענטשן, פון די הויפט, די דירעקטאר, א גוי, און פון, און זיי האבן געהאט פירא בראמפסן, וואס איך האב געמיינט full time Judaica librarian, איז געווען אזוי ווי אין צוויי אנדערע לענדער, צוויי פארשידענע לענדער. די ארכיוויסטן, די ארכיוויסטן האבן נישט געהאט קיין אינטערעס און נישט געדולד מיט אידן, מיט אונז אידן פון ניו יארק וואס קומען און בעטן אונזערע מאטעריאל, וואס איז געווען טאקע אונזער, אונזער, ס'געהערט צו אונז, ס'געהערט צו ייווא. די ביכער האבן קיינמאל נישט געהערט צו ייווא, איך האב דאך געהאט דעם חשש. just by detective work, I said there's something wrong here, אפילו די די ביכער פון טעלז, אסאך פון זיי האבן געהאט דריי שטעמפלעך, הרב גארדאן, טעלזער ישיבה, ווייל נאך הרב גארדאן'ס פטירה, זיינע זיינע ביבליאטעק האט געהערט צו די איז געגאנגען אין בית מדרש פון טעלז אין טעלז אבער ניט אין קליוולענד, they were lost. און איך האב געזען די שטעמפל פון פון די טעלזער ישיבה און די שטעמפל פון סטראשון ביבליאטעק, אבער קיינמאל נישט די שטעמפל פון ייווא. איז איך האב געוואוסט אז עס דארף עס מוז זיין, און דערנאך האט דן ראבינאוויטש אין זיין זייער וויכטיגע בוך, זייער פיינער בוך, אין זיין פארשונגס בוך וועגן די געשיכטע פון דער סטראשון ביבליאטעק, האט ער האט ער אנטדעקט אז זיי האבן געמאכט א פאלשע שטעמפל נאכן you know וויינרייך און און סוצקעווער זיי האבן באשלאסן ס'איז מאראליש איז געווען ס'איז געווען פונקט די זאך וואס זיי האבן געמוזט טון, געדארפט טון, צו ראטעווען, ווי פיקוח נפש, צו ראטעווען די אידישע ביכער. דאס פארשטיי איך, בשעת, אזוי ווי מען זאגט אין גמרא, בשעת חירום, נישט נאר בשעת הדחק, בשעת חירום, איז ביטולה של תורה, you know, איז איז ניט נאר אז מען מעג, אבער מען מוז ליגן, אמאל מוז ליגן און עס איז א ליגן לשם שמים, א ליגן לשם שמים. עבירה לשמה. יא, עבירה לשמה, נא, דאס שוין איז איזשביץ, דאס שוין, איך וויל נא, קארל, נא, נא, אזוי ווייט גיי איך נישט, אבער זיי, דאס איז שוין איזשביץ ראדזין. קענסט מיר זאגן א מינוט ווי אזוי האט זיך אנגעפאנגען די מעשה מיט דו קומסט אריין אין ייווא אין די ניינציגער יארן? אין די ניינציג, אין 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 איך בין אריין אין ייווא אין 91, יא? יא. 1991. און ווער זאגט דיר אז ס'איז דא אזא זאך אז מ'דארף ברענגען ביכער ארכיוון פון ליטע? ווער רעדט מיט דיר? איך האב געוואוסט דערפון אין מיין ערשטן אין מיין ערשטן וואך אין אין מיין נישט אפשר מיין ערשטן אבער מיין צווייטנס אדער דריטן זיצונג צוזאמען מיט די מיט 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 שמואל נאריטש וואס איז געווען דער executive director דער דער ממש דער דירעקטאר הויפט פון ייווא האט האט ער מיר דערציילט די מעשה און געזאגט וואס וואס זיי האבן געמאכט ביז ביז דעמאלט, און ס'איז נישט קיין סאך, אבער ער איז געווען דער דער חלוץ, דער פיאניר פון די פון ראטעווען די ביכער, צוריק ברענגען, נישט די ביכער, דעמאלטס איז נישט געווען ביכער, ס'איז געווען ארכיוון. ארכיוון. ביידע, ביידע, ער האט געזען ביידע, ער איז געווען דער ערשטער מענטש פון ייווא וואס האט געזען די די ביכער, שמואל נאריטש, עס באקומט נאריטש און זיין און מארק וועבען עליו השלום, און די אנדערע ארכיוויסטען פון ייווא, פרומא מורר, מארק וועב, דער עיקר מארק וועב, ער איז געווען זייער וויכטיג, he was key, ער איז געווען די שליסל, ווייל ער האט גערעדט פויליש, ער האט גערעדט רוסיש, ער איז געווען אונזער, you know, he was like our מורה דרך, ווען איך בין געווען אין ווילנע און אין ווארשע און אין און אין קיעוו ביים ווערנאדסקי ביבליאטעק וואס האבן אויך געהאט ביכער פון ישיבות, מארק וועב איז געווען צענטראל ווייל ער האט געקענט אלע שפראכן, די איינציגע שפראך וואס ער האט נישט גערעדט איז העברעיש, אבער אלע שפראכן, און דאס איז נישט געווען וויכטיג. דאס איז געווען נאר פאר די ספרים, יא, אבער איך האב איך האב געקענט אריין קוקען אין די ספרים מער ווי קוקען, און פארשטייט זיך אז שמואל נח האט דאס אנגעהויבען, דאס איז געווען זיין איניציאטיוו און עס באקומט אים די קרעדיט. איך האב געירשנט די איניציאטיוו צו ראטעווען די ארכיוון און אויך די ביכער, אבער די ביכער האב איך געלאזט אין. דערווייל. יא, מיין, דער עיקר פאר מיר איז געווען די די ארכיוון. די ארכיוון. און די ביכער האב איך פארשטאנען אז זיי זענען נישט באמת די proper, זיי געהערן נישט באמת צו ייווא, און יעצט איז נישט פינף און, און סוצקעווער איז מער ניט מיט אונז, און עס איז נישט די צייט פון די פאפיר בריגאדע, און דאס איז אינגאנצן, ס'איז נישטא קיין היטלער, נישטא קיין סטאלין, נישטא קיין סאוויעטישע רעגירונג, ס'איז א נייע צייט. און די באציאונג פון די ביבליאטעקער צו מיר און צו מאריק, און איך האב געהאט מיט וועמען צו ארבעטען, זיי האבן געהאט א יודאיקע ביבליאטעק, פיער אבראמסאן זכרונו לברכה, איז אין ביבליאטעק איז געווען א גאר אנדערש סביבה און באציאונג צו אונז, ס'איז געווען זייער פראפעסיאנעל און פריינדליך, אין ארכיוון איז געווען פארקערט, ממש פונקט פארקערט, אנטיסעמיטיש ממש, איז וואס זענען געווען? מיין ארבעט איז געווען צו קאמפן מיט מיט די מיט די מיט די שטאטס ארכיוו פון ליטע, ניט די ביבליאטעק, און איך האב דאס באלד פארשטאנען. איך האב דאס פארשטאנען ווייל איך איך האב געקענט זען ווייל דאס איז די איינציגע מאל וואס זיין א רב איז געווען גוט פאר ייווא אז איך אז איך בין געווען א רב ווייל איך האב איבער איבערגעקוקט די ביכער די ביכער זיי האבן עס געהייסן ביכער און איך האב פארשטאנען דאס איז ישיבישע ביכער און תלמודישע ביכער רבנישע ביכער דאס איז ספרים נישט ביכער נישט טרייף פסל'ס ווי מען זאגט אין ביי אין די פרומע אין די ישיבישע וועלט און זיי געהערן נישט קיין ייווא איך האב דאס קיינמאל נישט געזאגט because that's like saying the prince has no clothes, ער גייט נאקעט, right, דער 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 קעניג גייט נאקעט, איך האב נישט איז אבער איך האב נישט געוואוסט ביז ראבינאוויטש'ס בוך איז ארויסגעקומען כמעט 30 יאר נאך די מעשה, אבער דאס איז געווען די געשיכטע, און איך האב ממשיך, איך בין ממשיך געווען וואס סעם נאריטש האט אנגעהויבן, מיט אביסל מער, איך בין איך בין א ליטוואק, מיט אביסל מער חריפות, ווי זאגט מען חריפות, מיט, איך בין מעין שטארק, איך בין, איך האב, ווען איך בין אריינגעקומען אין ייווא, האט שמואל נאריך שוין, איז ער געווען שוין דריי אדער פיר מאל אין ליטא אין ווילנא, באזוכט אין ליטא אין ווילנא אין די קאמיוניסטישע צייטן, ער איז געווען דארטן, איך מיין מיט אויך אויך מיט דוד פישמאן, ער איז געווען, דוד'ל פישמאן, ער איז געווען, זיי זענען געווען דארטן, פישמאן איז געווען דארטן מיט אים איין אדער צוויי מאל אויכעט, און זיי האבן געזען צום ערשטען מאל, זיי האבן געזען די ספרים אין אין די אין די basement אין די basement יא יא פון פון א מאנא פון א Eastern Orthodox א ליטווישע קאטאליסטישע monastery א מאנאסטער און עס איז געווען געפערליך מיט ספרי תורה נאקעטע ספרי תורה עס איז געווען געפערליך און די ייווא ביכער זענען די ביכער פון שטראלזונד ביבליאטעק זענען געווען ווי א פיראמיד, עד השמים, די הויכע הויכע, און איך בין געווען דארט די ערשטע, די ערשטע מאל ווען איך בין געגאנגען צו ווילנע איז געווען אין 1993, נאריך איז שוין אוועק פון ייווא, ער איז געווארן דער דירעקטאר פון דער פארווערטס ארגאניזאציע, און איך בין געווארן דער אמטירנדער דירעקטאר, אמטירנדער דירעקטאר, די interim director פון דער ייווא, executive director, אמטירנדיג פאר 3 יאר, אבער דאס איז אן אנדערע מעשה, מיט די זעלבע געלט, פאר די זעלבע געלט, אבער דאס איז אן אנדערע מעשה. איז איך בין נאך, אבער איך מוז זאגן אז אן שמואל נאריך און זיין איניציאטיוו און זיינע ערשטע באזוכן אין ייווא, וואלט איך נישט געהאט אזא אזא וויכטיגע ירושה ארבעט ארבעט און I have to credit Sam Norich אין עברית אין English I want to say without שמואל נאריש Sam Norich I don't think any of this would have been made been possible he had the initiative און דאס איז פאר מיר זייער וויכטיג צו זאגן ווייל יעצט יעצט אין ייווא ס'איז אן אנדערע מעשה, מען דערציילט אן אנדערע מעשה, און מען געדענקט ניט נאריך און ניט נאדלער און קיינעם נישט. פישמאן האט זיך געדאנקט ווייל ער האט געשריבען זייער א פיינער בוך וועגען דעם, אבער okay, איז פאר מיר ס'איז זייער וויכטיג צו זאגען דעם אמת, איז דאס okay. האב איך, בין איך געגאנגען צו ווילנא, איך מיין זיבען 7 אדער 8 באזוכן אין ווילנא און האנדלען מיט די רעגירונגס מענטשן, מיט די הויפט פון, מיט די פרעזידענט, איך האב אלגירדאס ברוזאוסקיס, איך האב, you know, איך האב געקענט א אידישע, דוד פישמאן האט מיר, איז מיר מיט מיר געגאנגען צו זעהן בראזאוסקעס, אלגירדאס בראזאוסקעס איז געווען דער נשיא, דער פרעזידענט פון דער independent Lithuania, ער איז געווען זייער פריינדליך צו אונז, זייער פריינדליך, מיר זענען געגאנגען מיט מיט א אידישע שרייבער וואס איז געוואוינען וואס האט געוואוינט נאכדעם אין ווילנא. גריגארי קאנאוויטש, דאס איז. ער איז נישט אזוי באקאנט. אין ליטא איז געווען זייער גוט באקאנט, ער האט געשריבען אין ליטוויש, ער האט געשריבען אין לשון המדינה, אין לאז. ער האט באקומען עפעס א פרייז דארט האב איך געזעהן נאך ער איז עפעס א גאנץ. יא ער איז געווען זייער, when we walk, אז מיר זענען געגאנגען פאר א שפאציר אין די גאסן פון ווילנא, האב איך געזעהן ווי די מענטשן האבן אפגענומען. אראפגענומען די היטל. אראפגענומען די היטלעך, די היטלעך. פאר אים. יא, ער איז געווען זייער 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 גוט, די ליטווינערס האבן אים זייער גוט באקאנט און געליינט. יא, אבער אידן נישט אזויפיל. איז איך האב עס געהאט זייער אסאך meetings, זיצונגען מיט די הויפט פון דער ארכיווען, די הויפט פון דער ביבליאטעק, אין ביבליאטעק זענען זיי געווען מער פריינדליך, ווייל ס'איז געווען פריער אבראמסאן עליה השלום וואס איז געווען א אידישע, נאכדעם וואס די באלשעוויקן, וואס די קאמיוניסטן זענען אוועק, און ווילנא איז געווען איז געווען א איז געווען א שטאט פאר זיך אליין, independent, איז די קלימאט האט זיך איז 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 געווען דארטן פיר אבראמסאן וואס איז געווען די אידישע די אידישע librarian, די אידישע librarian, אנטשולדיגט מיר, די librarian, נאך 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 5 יאר פון זייער שווערע סכסוכים און געראנגל. יא, שקלא וטריא'ס ווי מען זאגט אין אראמעיש, you know, האנדלען מיט די מיט די אנטיסעמיטן אין דער ארכיוו. דער הויפט פון דער ארכיוו האט מיר איינמאל געזאגט, Why do you Jews always separate yourselves? Why do you have to have it for yourself? Why do you have to have these Yiddish archives for yourself? Why do you Jews? איך זאג דאס, ער האט עס געזאגט אין ענגליש. Why do you Jews, דאס איז געווען נאך דעם חורבן, אוודאי. Why do you Jews have to always separate yourself from the rest of us? We love your, we'd love to keep these archives. האב איך אים געזאגט, ביסטו געווען אין פאנאר? האב איך האב איך געזאגט האסטו געזאגט פאנאר? האט ער נישט געהאט וואס ער האט פאנאר איז געווען אין די וואלדן פון ליטע, נישט ווייט פון ווילנע, וואו מען האט געהארגעט די אידן, די די איינזאץ גרופען האבן געהארגעט די אידן, you know, tens of thousands of Jews, און האב איך אים געקוקט און געזאגט, האסט מיר האבן זיך, we separated ourselves from the Lithuanians? No, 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 no. איז געווען שווער, און עס איז געווען, נאך נאך די שווערע יארן זענען מיר סוף כל סוף אין א באזוך מיט מארק וועב, און ער איז געזונט, ער איז געווען דער הויפט פון די ארכיוו אין ייווא לאנגע יארן, ער איז געווען א איד פון פוילן וואס נאך דער מלחמה, וואס וואס איז געבוירן נאך דער מלחמה, no, געבוירן פאר דער מלחמה, he survived, ער איז געבליבן אין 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 ווארשא, איז איז געבליבן אין פוילן נאך דער מלחמה, און ביז ער איז אריין געקומען צו אמעריקע אין די זעכציגער יארן מיין איך, איך ווייס נישט זיין ביאגראפיע גענוי, אבער די אונז צוויי זענען געווען אין אין ווילנא, מ'האט זיך א שידוך געמאכט מיט א מיט א רב וואס האט איז אויך געווען א רב פון בארא פארק וואס no נישט בארא פארק סטעט פאר ראקעוועי, פאר ראקעוועי אן ארטאדאקסישע רב וואס איז געווען א banker, ער האט געהאט, ער האט אנגעהויבען banks, Bankas Litos, איינע פון די ערשטע, Lietuvos באנק, די ערשטע ליטווישע independent באנק, ער איז געווען א גרויסער מאכער, און איך האב געהאלטן, איך בין געווען שבת ביי אים און איך האב אים דערציילט א מעשה וועגן, ער איז געווען א פריינד, א fellow Orthodox rabbi, האב איך אים דערציילט דער מעשה, האב איך דערציילט די מעשה פון פון אונזער סכסוך מיט די מיט די ליטווינער, און ער האט מיר געזאגט, איך קען העלפן, איך האב א באנק, איך האב א באנק אין ווילנע, איך האב א באנק אין ליטע. איז ער האט געהאלפן זייער אסאך, פארשטייט זיך מיט געלט, און ברוס סלאווין, דער דער הויפט פון דער פארוואלטונג, דער הויפט מענטש פון דער ייוואו פארוואלטונג האט אונטערן טיש אסאך געלט, ס'איז געווען אסאך געלט, אבער מיר זענען צוריק געקומען, מארעק און איך און הרב ווי האט ער געהייסן, איך געדענק שוין נישט, זענען מיר צוריק געקומען מיט ארום א 130 archival, 130 or 140 archival boxes פול מיט מאטעריאל, די אריגינעלע, נישט קיין פאטא, נישט קיין digital ווי מען מאכט אזוי מיט א ייוואו אין ווילנא, איך וויל נישט רעדן וועגן די היינטיגע היינטיגע ייוואו. ארכיווישע, דאס מיינט ס'איז געווען 130. אריגינעלע דאקומענטן, יא יא יא, און ס'איז געווען געפערליך. פושקעס. און ס'איז געווען א, ס'איז געווען א, איך מיין אז די מעשה איז געווען אויף דער ערשטע זייט פון די Sunday New York Times, אין איך האב גערעדט מיט א פריינט וואס, מיט א חבר, איך האב שוין געשריבן אפאר editorials פאר New York Times, ווען איך בין געווען א רב אין מאנטריאל האב איך ארויסגעגעבן איין ארטיקל וועגן די ליובאוויטשער רבי, which didn't go well in in Crown Heights, but a criticism of Lubavitcher Rebbe in the Times, האב איך געהאט פריינט אין די New York Times, האב איך זיי, האב איך זיי דערציילט די מעשה און עס געווען א, געווען זייער א שיינע און א פולער געשיכטע אין די New York Times, זונטאג אין New York Times, וועגן וואס מיר האבן באקומען, you know, איז וואס קען איך אייך זאגען, ס'איז געווען אין ניו יארק, אין די יאר איז געווען איך מיין 1995, זענען מיר צוריק געקומען מיט מיט ממש ממש'דיגע, you know, actual physical ארכיוואליש ארכיוויש דאקומענטען, 130 archival archival boxes, 140 אדער 130 boxes פון ייוואו, יא. און ס'איז געווען דארטן אין ניו יארק האבן מיר געהאלטן זייער א גרויסער שמחה, און איך האב געמאכט, איך האב געמאכט, איך האב, איך האב געוואלט מאכן, דרוקען א א א שענער ביכעלע פאר פאר די פאר די שמחה, פאר דער שמחה, האב איך געבעטן ביי דוד'ל פישמאן ער זאל שרייבען א געשיכטע, א קליינע געשיכטע וועגען די מעשה, וועגן ווי די געשיכטע, קליין, א קליין געשיכטע פון וואס איז געווען, די געשיכטע פון דער ארכיוו פון ייוואו און די ביכער פון סטראשון ביבליאטעק. און ער האט עס געמאכט ארום 25 אפשר 30 30 זייטלעך. זייטלעך, יא, יא. און איך האב געשריבען א הקדמה, it's in my, it's in my boxes אין ניו דזשערסי ערגעץ וואו, but איך האב געשריבען א קליינע הקדמה אויף דוד פישמאן, און איך מיין אז דאס איז געווען דער אנהייב פון זיין אינטערעס און און זיין בוך, זייער א גוטער בוך, האט ער געמאכט you know, דאס איז you know אן ערנסטע געשיכטע פון די גאנצע מעשה, איך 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 בין נישט דער ריכטיגער מענטש צו צו דערציילן די מעשה, איר דארפט האבן דוד פישמאן אויף דעם פראגראם אויב איר ווילט, און ער ער קען דערציילן די מעשה בעסער וואס ווי איך. טראכסטו וואס טראכסטו וועגן די מאטעריאלן וואס דו האסט געטראפן? האסט דערמאנט עטליכע מאלן אז ס'איז געווען דארט סיי פון ייוואו און סיי פון סטראשון, פון ביידע פלעצער. דעמאלטס ווען איר האט איר עס ווען איר האט עס געקראגן, האט איר עס געקראגן אויך די ביכער פון סטראשון אדער דאס איז געבליבן? ניין ניין, די די ביכער פון סטראשון זענען געבליבן דארטן, אבער האלב, מער ווי האלב פון, נא, מער, אסאך מער ווי האלב פון זיי זענען געראטעוועט געווארן ווייל זיי זענען געווען אין אפענבאך, יא? יא. so אין ייוואו איז דא ארום 20,000 ביכער פון די אריגינעלע סטראשון ביבליאטעק אין ווילנא, וואס ייוואו האט געהאט זינט נאך דער מלחמה. די און אויך ארכיוון וואס סוצקעווער האט געראטעוועט, סוצקעווער און נאך דער מלחמה. אויערבאך? וואט? אויערבאך? אויערבאך, סוצקעווער, ס'איז געווען אפאר, די פאפיר בריגאדע אויך, דאס איז אין פישמאן'ס בוך. די געשיכטע איז אין פישמאן'ס בוך. איז. I would say אסאך מער ווי מער ווי האלב פון די ביכער זענען אריינגעקומען אין ייוואָ אין די אין די פופציגער יארן, אבער נאך נאך read Fishman's book if you want יא, דאס איז נאך, דאס איז א באזונדערע מעשה, יא. דאס איז אן אנדער, דאס איז א געשיכטע, און איר דארפט ליינען The Book Smugglers, which is mostly about the archives, but it's okay. איז איך וויל איך וויל ענדיגען, איך מיין איך וויל ענדיגען מיט א מעשה וועגן די, א פערזענליכע מעשה וועגן וואס איך האב דורכגעמאכט מיין experience אין ווען איך האב געזעהן די ביכער, די פיראמיד פון ביכער, האב איך געהאט א סולם, ווי זאגט מען סולם? לייטער. א וואס? א לייטער. א לייטער, א שיינעם ווארט, א לייטער, איך האב גענומען א לייטער און I reached out, איך האב גענומען די קלענסטע בוך, ווייל די גרויסע ספרים, די ש"ס'ן און די גרויסע folio ביכער זענען געווען on the bottom, און סולם מוצב ארצה ראשו מגיע השמימה, ווי מען זאגט אין העברעיש, ווי דער פסוק זאגט, איז I grabbed the smallest book, די קלענסטע בוך, א קליינע קונטרס, נאר צו זעהן א sample, און די ערשטע בוך וואס איך האב געהאלטען אין מיינע הענט איז געווען א ספר, ס'איז געווען ספרים אין שטראשון ביבליאטעק, און דאס איז געווען אין ווילנא אין די cellar דארט, און איך האב גענומען די ערשטע בוך וואס איך האב געהאלטען אין מיין הענט איז געווען א ספר וואס האט וואס געהייסט וואס הייסט כתר תורה, ספר כתר תורה, קרוין פון דער תורה, איז געשריבען געווארן פון פנחס המגיד פון פאלאצק, פנחס פאלאצקער, נישט פלאצק, פאלאצק אין ווייסרוסלאנד, און דאס איז געווען די צענטראלער טעקסט פון מיין דיסערטאציע, מיין הארווארד דיסערטאציע, און איך האב דאס דערציילט. I almost started believing in God again, כמעט, כמעט, because דאס איז געווען וואונדערליך, די ערשטע בוך וואס איך האלט אין מיין הענט איז די בוך וואס איז געווען really די אור טעקסט פאר מיין דאקטאראט, פאר מיין דיסערטאציע, און אויך מיין בוך, אסאך, נישט נישט אזוי, אבער א central figure אין מיין מיין book on the מתנגדים, דאס איז געווען א וואונדערליכע, it was remarkable, איך האב געוויינט, איך האב געוויינט אז איך האב געהאלטן דעם בוך אין מיין הענט, ממש געוויינט ווי א קינד. איך האב געהאנדלט זייער שטארק מיט די מיט די ליטווינער, און אויך מיט די ליטווישע אידן, וואס ס'איז געווען איין member, איין חבר פון דער פארלאמענט, א אידישער מענטש וואס האט געהאט א א גוי'אישע ליטוואק, א האלב ליטוואק האלב ליטווינער, וואס האט געהייסט זינגער, עמנואל זינגער, זינגערס אין ליטע, ער איז געווען דער אפיציעל איד, דער דער court Jew, right, דער יהודי החצר, right, פון פון די ווילנע רעגירונג, און ער האט געקעמפט מיט נאריטש'ן און נאריטש האט אים פיינט געהאט, און איך האב געמאכט שלום מיט אים, איך האב געמאכט, איך האב, ער האט מיר איינגעלאדענט אז אז נאריטש איז מער נישט, איך פארשטיי פארוואס נאריטש האט אים האט אים נישט געוואלט, מיט אים האט ער נישט געקענט ארבעטען, אבער איך האב אים, ווי זאגט מען, איך האב איך האב געשפילט מיט אים שיין, איך האב אים איינגעלאדעט צו קומען מיט מיר אין שיינע רעסטוראנטן אין די אלטע שטאט פון ווילנא וואו זיי האבן רענאווירט און די זייער פיינע רעסטוראנטן נאר אנגעהויבן דעמאלט, און איך האב געצאלט פאר זיין דינער. ער האט אסאך, ער האט געלויבט זייער, ער האט זייער געלויבט וואדקא, און איך האב פאר אים געקויפט זייער אסאך וואדקא, און נכנס יין, איז איך האב, איך האב געקענט ארבעטען מיט דעם, און דאס האט געהאלפען אז איך בין סוף כל סוף, און גריגארי קאנאוויטש וואס האט מיר אריינגעבראכט אין צימער פון דער הויף פון דער פרעזידענט, פון דער נשיא, פון דער פרעזידענט פון ליטע, אלגירדאס בראזאוסקיס, און אלגירדאס בראזאוסקיס איז געווען די ערשטע און די לעצטע פרעזידענט, ראש ממשלה, ווי זאגט מען, פרעזידענט אין אידיש זאגט מען אדער? פרעזידענט איז א נשיא. יא יא, נשיא, א נשיא. א מיניסטער קען מען זאגן. נאר ער איז געווען הויפט מיניסטער, הויפט מיניסטער פון ליטע, און ער איז געווען ממש. ממש אן אוהב ישראל, א פילאסעמיט. איך האב דאס באלד, באלד געזען, אין זיין אויגן אפילו. א ווארעמער מענטש, א פיינער מענטש, און א מענטש וואס האט אויף זיינע פלייצעס געהאט אסאך שולד, די שולד פון די ליטווינער וואס האבן געהארגעט אידן, און ער האט דאס אפען גערעדט מיט מיר, איך האב דאס נישט, I never brought it up, you know, איך בין א דיפלאמאט, ער האט דווקא געזאגט מיר זענען שולדיג אין ווי מיר האבן געהאנדלט ווי די אידן, מיר די ליטווישע פאלק זענען שולדיג, ער איז געווען די ערשטע הויפט מיניסטער פון פון ליטא וואס האט געהאט אזא ווארעמע באציאונג צו אידן און האט פערזענליך פערזענליכקייט מיט א אידישע שרייבער, הגם קארנאוויש האט געשריבען זיינע נאוועלעס, זיינע ביכער אין די ליטווישע שפראך, אבער ער איז געווען א אידישע שרייבער וואס האט געשריבן וועגן אידן, וועגן שטעטלעך און אזעלכע זאכן אין ליטוויש, און געבליבן אין ליטע. וואס איז געווען אין די ארכיוון? דו האסט דערציילט אז ענק האבן אריבערגעפירט 130 ביכער, פושקעס פון ארכיוו מאטעריאלן, וואס מער אדער ווייניגער אויב דו קענסט זאגן צוויי ווערטער וועגן דעם? It was a mess, עס איז געווען אלץ פארמישט, נישט געווען קיין סדר, עס איז נישט געווען קיין קיין archival דאקומענטן אין איין אין איין קופסא, איך האב אין קופסא אין איין פושקע. אין איין פושקע, יא, אין איין קאסטן, פושקע, יא. געווען אלץ, אלץ, because it was all hidden by אלטונס, who was a צדיק, פון צדיקי אומות העולם, איין ארכיוו, איין ביבליאטעק, די זעלבע מענטש וואס האט באהאלטן די ביכער און די ספרים ווען די נאציס זענען אריינגעקומען אין ווילנא, ער און זיינע חברים, זיינע גוי'אישע חברים וואס האבן געארבעט דעמאלטס בשעת די נאציס זענען אריינגעקומען אין 41, זיי האבן באהאלטן די צדיקי אומות העולם, זיי, עס געווען אפאר פון זיי, זיי האבן עס אלץ באהאלטן, אבער זיי האבן געדארפט זיי אראפנעמען פון די די קליינע די קליינע קעסטלעך, די קליינע, נישט קעסטלעך, די קליינע קופסאות, און און זיי and they and bury them, hide them in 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 the basement, but you know, איז געווען אלץ פארמישט, אלץ פארמישט. איך געדענק עפענען א גרויס, און זיי זענען געווען גרויסע גרויסע ביכער אזוי ווי ווי מען, ביכער אזוי גרויס ווי ווען מען ווען מען דארף דרייען פון איין דירה צו א צווייטנס, מען ווארפט אלע די די אלטע קליידער אין אזא בוך, גרויסע גרויסע פושקעס, יא. פושקעס, גרויסע פושקעס, moving boxes, you know, פאר קליידער, נישט פאר פאפירן, און ס'איז אלץ פארמישט, איך האב אריין מיט מיין האנט, איך וועל זאגן א מעשה, איך האב גענומען נאר איינע פון די קליינער, איינע פון די קלענסטע, די קלענסטע פושקעס, האב איך מיט זיך גענומען אין passage, you know, איך האב, you're allowed a personal, personal item on the plane, האב איך גענומען איין קליינע, און I just, I just digged in and I pulled out a paper blindly, you know, איך האב בלינד ארויסגענומען א פאפיר, no, ס'איז געווען געשטעפלט, פארבונדען, געבונדען, ארום 30 בלעטער, פארבונדען מיט א paper clip, און איך האב אנגעהויבן, איך האב געזען דער כתב יד פון וואס אין ארץ ישראל מען האט ארויסגעגעבן אין עברית, אבער דאס איז געווען אין אידיש, די אריגינעלע, נישט האנטשריפט, טייפשריפט, דער original, נישט כתב יד, אבער שרייב מאשין. יא, typescript אין ענגליש, not manuscript, פון א בוך וואס איז ארויס אין העברעאיש איבערזעצונג אין ישראל אין די זעכציגער אדער זיבעציג יארן ווען זיי האבן געמאכט די שארית הפליטה אידן האבן געמאכט די אלע יזכור ביכער, האט עמיצער ארויסגעגעבן א בוך א זכרונות וועגן די גרויסע פאגראם אין אומאן, אומאן דובאווא, אין דובאווא, די זעלבע פאגראם פון וועלכע מיין אייגענעם זיידע, מיין מאמע'ס טאטע, האט אנטלויפט און געקומען צו מאנטריאל. דאס איז געווען די ערשטע פאפיר און די ערשטע בוך וואס איך האב גענומען פון די. געהאט אין האנט איז געווען כתר תורה, איז כאטש אלץ, כאטש דאס אלץ און דאס וואס איך בין געווען א רב און א פרומע איד, איך בלייב א סקעפטיש, איך קען נישט גלויבן אין השגחה פרטית, ווייל. אויב ס'איז דא א זאך ווי השגחה פרטית אז גאט קוקט איבער הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל, איז ס'דא א געוואלדיגע פאעמע פון גלאטשטיין, יעקב גלאטשטיין, מיין וויגל ברודער, וואו ער זאגט, מיין קליינע גאט שלאפט און איך איך באדעק אים, אר איך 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 I look over him אין English, אין אידיש, מיין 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 וויגל ברודער, ווען איך האב געליינט די פאעמע פון גלאטשטיין, גלאטשטיין, האב איך געפילט ווי איך האב געפילט ביים לוויה פון א קליין קינד, נישט געקענט זאגן הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל, גלאטשטיין זאגט איך א survivor, איך פון די שארית הפליטה, אונז פון די שארית הפליטה, מיר. שטיין איבער די וויגל. מיר זענען משגיח די וויגל פון א טויטן קינד, פון א טויטן קינד, א טויטן גאט, גאט איז helpless, גאט איז helpless, מיר שארית הפליטה, דאס איז א געוואלדיגע, אה, גלאטשטיינ'ס נאך מלחמה'דיגע, זיין זיין חורבן פאעזיע איז זייער, goodbye, goodbye world אין English, א גוטע נאכט וועלט, א גוטע נאכט וועלט, איינע פון די, wow, גלאטשטיין, איך האב, איך קען, איך וויל נישט אנהאלטן מיט מיין ליבשאפט צו גלאטשטיינען, גלאטשטיין איז א געוואלדיגער, wow, אזא, אזא פאעט, אזא, אזא, אזא דיכטער, אוף. גוט איז. גלאטשטיין און סוצקעווער, די גרעסטע, די גרעסטע, גראדע דווקא איז געווען די גרעסטע פון די. אה, דאס איז געווען א שרייבער, ער איז געווען נישט קיין פאעט. אויך. איז געווען אויך א גוטע דיכטער, ער האט ארויסגעגעבען יא און פליטים אין די סאוויעטישע יא יא יא. אבער זיין זיין ספעציאליטעט איז געווען די מעשיות. איז געווען יא איז געווען prose איז געווען איז געווען נאוועלעס און לאנגע novels און אבער פאר מיר דריי איז ראוויטש אה איך האב נישט געעפנט you're gonna have to splice this somehow גראדע איז געווען דער מענטש וואס האט ער מיר געזאגט, אה, דו ביסט פון מאנטריאל, דו ווייסט אז די פיינסטע אידישע סטיליסט, ער האט געזאגט אזוי, די פיינסטע אידישע סטיליסט אין דער וועלט לעבט אין מאנטריאל. כ'האב געזען, איך האב געטראכט, איך האב געמיינט אז זינגער איז באשעוויס, אבער איך האב געוואוסט אז צו גראדע זאגט מען דאס נישט. ניין, חיים דו, אבער ער האט געזאגט, ניין, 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 די גרעסטע, איך האב געזאגט, ניין, דו ביסט די בעסטע, ניין, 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 איך רעד וועגן, וועגן, ער האט געזאגט וועגן די נוסח, דער נוסח, די style, you know, די גרעסטע אידישע סטיליסט אין די אין דער געשיכטע פון דער יידישער ליטעראַטור, און איך האָב געמיינט, אָ, י. י. סיגאל, ניין! ראַוויטש, מלך ראַוויטש, דו האָסט געהערט פון אים? I said, אַוודאי, ער איז געווען אַ קליענט פון מיין טאַטן ווען איך בין געווען אַ קליין קינד. גראַדע האָט עס מיר געזאָגט. גוט, איך מיין אז מיר זענען שוין כמעט צום סוף, יא, מיר זענען שוין אריבער אביסל די צייט. לאמיר נאר, ס'דא א פראגע פון עולם אין די שמועס קעסטל, אויב איר האט נאך פראגעס קענט איר נאך אריינשטעלן אין די שמועס קעסטל. מאיר דוד. For that I'm gonna have to charge you extra, Eli, I'm gonna have to charge extra. יא. מאיר דוד פרעגט, האט גראדע זיך באצויגן צום באסטאנער גדול הדור הרב סאלאווייטשיק, טווערסקי'ס שווער, האבן זיי זיך געטראפן אין באסטאן, כ'האב געהערט דאכט זיך אז סאלאווייטשיק'ס ווייב האט זייער געהאלטן פון גראדע'ס שרייבן, אמת? אמת. אמת, אמת לאמיתו, יא יא יא. איך האב זיי האבן זיך נישט באגעגנט, no no they didn't meet, ווייל סאלאווייטשיק איז דעמאלטס געווען זייער קראנק, ער האט געהאט, ער איז געווען צו קראנק, he lived in, ער האט געוואוינט אין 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 טווערסקי'ס היים, ער איז געווען א, ער האט געוואינט full time אין טווערסקי'ס היים ביי עטרה טווערס, עטרה און יצחק טווערסקי אין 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 ברוקליין, ברייטאן ברוקליין, און ער איז געווען זייער קראנק, איך בין געווען א גאסט ביי טווערסקי ביי דער טאלנער רבי, שבתים צוויי שבתים, איז דער רב געקומען צום טיש אבער נישט בכלל נישט גערעדט, ער האט געהאט א he had some kind of a neurological disease so he couldn't speak, it wasn't Alzheimer's but he couldn't speak, ער האט נישט געקענט רעדן, און aphasia I think it's called, aphasia, where you can't speak but you can sort of understand and read, but it was tragic, but גראדע האט קיינמאל נישט, as far as I know. they didn't meet, ס'איז נישט געווען קיין פגישה וועגן גראדע און הרב סאלאווייטשיק זכרונו לברכה. איך בין אלס תלמיד, די ערשטע יארן ווען איך בין געווען אין ייווא בין איך געגאנגען צו זיין שיעורים, זיין גמרא שיעורים נאך שבת און זיין אין ענגליש און זיין אין אידיש, זיין גמרא שיעורים אין אידיש ביינאכט און זונטאג אינדערפרי צו זיין ענגלישע שיעורים אין מחשבת ישראל, אין אידישע מחשבה, אידישע פילאסאפיע, איז פאר צוויי דריי יארן און נאכדעם איז ער געווארן צו קראנק, און איך איך ווייס נישט אבער איך מיין אז גראדע און סאלאווייטשיק האבן זיך נישט פערזענליך געבראכט אבער אבער איך בין נישט זיכער, איך בין נישט 100% זיכער, אבער סאלאווייטשיק האט געהאלטן, גראדע האט געהאלטן סאלאווייטשיק ווי א גאון, ווי א אוודאי, ער איז געווען איינער פון גדולי, איינער פון די גדולי הדור, איז געווען אנדערע, אבער ער איז געווען, פאר אמעריקע, פאר אמעריקע איז געווען דער גדול הדור, אין ארץ ישראל איז געווען אסאך מער. יא. אבער מיר דארפן רעדן אויף אן אנדערע, maybe you have another podcast where we can talk about די פרומע וועלט, חסידים, יא, די מתנגדים, דו האסט געשריבן א גאנצע בוך וועגן מתנגדים און חסידים, ס'איז דא, האסט צענדליכע ארטיקלען אינדרויסן. וועגן מיינע רעבעס, וואס האבן מיר, מיינע רעבעס, מנחם ראבינאוויטש און אנדערע, וואס זענען געווען גדולים. מ'פרעגט, מ'פרעגט אין די שמועס קעסטל אין די טשעט, וואס האט איינגערעדט די פרעזידענט פון ליטע אפגעבן די ביכער? דו האסט געזאגט אז ס'איז געווען עפעס א די גריגארי דארט איז געווען אריינגעמישט די שרייבער, וואס האט אים איינגערעדט צו צוריקגעבן אויב זיי האבן עס געהאלטן אזויפיל יארן און היינט זיי האלטן נאך אלץ א טייל פון די ביכער פארוואס דעמאלטס האט ער יא געגעבן? איך קען נישט זיין זיכער אבער איך געדענק אז קארנאוויטש, ער האט געזאגט עפעס צו דעם פרעזידענט, דווקא נישט אין ליטוויש, אין רוסיש, איך מיין, אדער ליטוויש אדער רוסיש, אבער איך האב נישט פארשטאנען, ער האט, איך האב איך האב געזאגט וואס איך האב געהאט צו זאגן דעמאלטס, און דוביד'ל פישמאן אויך האט גערעדט וואס ער האט, איך געדענק נישט וואס איך האב געהאט צו רעדן, וואס איך האב געזאגט גענוי און וואס ער האט געזאגט, און דערנאך איז קארנאוויטש האט קארנאוויטש גערעדט מיטן פרעזידענט און געזאגט עפעס, און איך געדענק אז די פרעזידענט, it was we were about to leave, מיר זענען, אונזערע זיצונג איז שוין אויס, you know, the time was out, מען האט נישט געהאט, די צייט איז געווען, און קארפענאוויטש און קארנאוויטש, יא. די פרעזידענט האט עס געשטאנען, he, די פרעזידענט האט זיך געשטאנען, you know, צו אונז ווייזען די טיר, ווי מען זאגט, show us the door, אבער קארנאוויטש האט געזאגט עפעס צו אים אין אדער ליטוויש, איך מיין אין רוסיש, and he sat back down, ער האט זיך געזעסן נאכאמאל, די פרעזידענט, און געהערט מער און מער, און איך האב געזען אין זיינע אויגן, איך געדענק אין בראזאווסקי'ס אויגן, אז something happened, I don't, איך מיין, I have, I can't take credit for it, דאס איז נישט געווען, איך האב געזאגט וואס איך האב געזאגט, און איך מיין אז דוביד'ל האט געזאגט וואס ער האט געזאגט, און מארעק איז געווען מיט אונז, איך מיין, ער האט נישט געזאגט, ער האט נישט גערעדט, אפשר נישט געווען, איך געדענק נישט, אבער דוביד'ל און איך, מיר זענען געווען דארטן, און מיר האבן געזאגט וואס, און דערנאך, just at the end, the meeting was over, time out, מ'האט נישט מער קיין צייט, he stood up, the president stood up, און we stood up, and קארנאוויטש standing spoke to him, האט גערעדט מיט אים אין, אנטשולדיגט, I switched to English, חס ושלום, איז איז קארנאוויטש האט אים געזאגט עפעס, נישט גערעדט לאנג, איין מינוט אפשר, האט ער עפעס געזאגט צו אים, און איך האב געזען זיין פנים און זיין אויגן, און און ער זיך האט זיך געזעסן נאכאמאל און געטראכט וועגן דעם, and he said sit down, איך וויל איך וויל נעמען נאך פינף מינוט צו רעדן מיט קארנאוויטשן, איז איי קענט טעיק עני קרעדיט. האסט אים געפרעגט? if others want to take credit, they can take credit. עס איז נישט געווען וואס איך האב געזאגט. האסט אים געפרעגט וועגן דעם שפעטער? וואס? no, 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 no. עס קען זיין אז עס קען זיין אז פישמאן האט האט וואס צו זאגן וועגן דעם ווייל ער פארשטייט ער ער פארשטייט און ער רעדט רוסיש. איך האב נישט פארשטאנען איך האב נישט געפרעגט. Stupid. You know, in retrospect, but it didn't occur to me. Okay. זייער שיין. גוט, איז א גרויסע דאנק פארן קומען. נישט קיין פארוואס, ס'איז געווען א, ס'איז געווען א א גוטע געלעגנהייט, ס'איז געווען א. יא, און איך האף, און איך האף אז מיר וועלן האלטן נאך א שמועס אפשר וועגן מתנגדים און חסידים אין צוקונפט. גוט, איר זייט געזונט, איר וועט עס קענען זעהן אויף YouTube, און א שכוח אלע פאר קומען, מ'וועט זיך טרעפן די קומענדיגע אונטערנעמונג, זייט געזונט אלע, און א שכוח. א שיינעם דאנק פאר אלע די צוהערערס וואס זענען געקומען, און זייט זייט מיר אויך געזונט, געזונט און שטארק. אמן, זייט געזונט. Okay, א שיינעם דאנק. ווילנער געסלעך, ווילנער טײַכן, ווילנער וועלדער, באַרג און טאָל. עפּעס נויעט, עפּעס בענקט זיך נאָך די צײַטן פֿון אַ.